¿cómo están? Yo me llamo Tayana y hoy vamos a hacer cómo decorar un slime. Empecemos. Para hacer este tipo de slime, ven que es un rosita oscurito. Vamos a usar colores en agua. Pintan y les tenemos que dejar un poquito de tiempo, porque esto pinta pero poquito. Pero si quieren que pinte más rápido, déjenlo como 25 minutos. Agarraremos un pedazo del slime que tengo acá, un rosita claro, lo agarraremos, que acá tengo un pedazo. Y para hacer este color pondremos el color rosita. Ven cómo se marca. Y así se tiene que hacer. Después lo mezclamos hasta que quede ese color. No se le va a pintar la mano, pero si pinta mucho, sí se le va a pintar. Sigue el mismo color, así que le vamos a poner más colorante. Tiene que estar medio con agua. Le pondremos. Y le tenemos que mezclar un buen rato. Ven, para que vean que no hice trampa. Ahí está el que hice hoy y ahora el que estoy haciendo ahora. Ahora se nota un poquito más el color. Así que este ya está, lo dejo aquí al lado. Vamos a hacer el azul. Ahí dejé clarito, me queda re poquito y aquí está el otro. Bueno, re poquito porque el azul no se pinta tanto porque es medio clarito. Eso creo. No sé si en la cámara se puede ver, pero está clarito ahí. Pero la verdad que es oscuro. Esto lo mezclamos. Si quieren ver el video que cómo hacer este slime, vayan a ver Slime Abogado y ahí les aparecerá slime con 2 ingredientes. Vamos a ver si este funciona, porque me parece que no. Voy a intentar, porque voy a ver si con el... No se hizo azul, pero se hizo un violetita claro. Bueno, espero que les haya gustado el video, suscríbanse y chao.